ninilihin pen kato koi mate isi Mirta Kemido. Mirta Kemike la person henlo non El Fresco The Talent Show Season 2 non project pen klang dapu. Nasin nang litumta labang sorong cepati dun jining hang urute bang ikha lapet nang cepati dun. For more information, you can contact at the number given on screen, or you can also visit Karbi's office at office hours. Annual Conference Karbi District Committee All Borough Students Union tumpen Mike kibado ponalong Karbi Jonas Council CM lapet area sang hotum kacetong dun. ABVP atupen difu club along students meet kipado pon. Bokojan along CFT Surisi Segona Thengpi kinap dun long. Karbi prime time along pen kadok kubai phanta kardom pajariklo nunar juponi thabior dang ton pen langhin constituency pudum pokhuri high school pathua klam along pini arkoi ni phaithom kebarni philebra trok siang deng annual conference Karbi district committee all borough students union lapen joint annual session along Karbi autonomous council CEM tuliram ronghang alhisar po man pen chetong dun Labangso Mailong, Karbi Autonomous Council Team Iematum Prodip Rongpi, Tarindra Brahma, Khonsing Rongpi, Laben MSC Tum Ram Singh Timung, Dorsing Ronghang, Lunseteron Penan Parta Langhin PDC Chairman Khonsai Basumutari, ABSU, KADC Kongchun Bang Jonas Basumutari, Convener Keshab Syam, Musahari Pencheng Lok Pen Ana Bang Pubang Piatum Chitong Dun, Labangso Mailong CM Ronghang Pen Lamthi Kijai Ponke, Sil Pukhuri Pen Pudum Pukhuri and Prabjin Pen Mesen Kachelenga Tawar Pen Community Hall Pen Cheng Lok Kinang Sot Kaching Thuramu Kideng Ponjia Pansai Deng Pon Pupusi Mailong Kachitong Dan Rot Anglu Lam Thijai Tekang Difu Club along Pini Arkoi ni Pai Thom Kep Arni Ada Porpa Kep a Porpe Students Meet Kipaman Pon ABVP Karbi along District Committee Atum Penchipati Rupi Ponsi Students Meet Kipado Pon Students meet Kipadopon along Alfia Manben Bogojan MLA Dr. Numol Momin, Research Person St. Anthony English School of Principal Dr. Lipson Rongpi, AUDC English HOD Dr. Anup Diatum Chetongdun. Dr. Numol Momin pen Kachetongdun students atum Anglo Lamthi Kijai Tekangke, Kecharli Parsik Nangji Lapen Kecharli Hut Ketek Japan Bor Inangji. Students Akai Ke Sungpik, Tangka Mahawi Pusita Cholongdun Tekte, Tangka Kipadam Penakapreka Tawar Avelo. Students Akai Hut Kecharli Nang Sondopik, Mithangi Pi Po Pan Manpeng Pitek Vek Nangji. Ipan pen Themuchorapan Manpeng Pitek Nangji. Ansi India Dead Pi, Asam Angkang Pila pen Karbianong Ahawar Kedo Anapanta Chinghon pen Manpeng Pitek Nangji. Lasi, Pier Thadang Ing Thirunji Puta students atumapan Than Pare Tekang. Lapena Kaprek atum penta Prek Tamalam Thipen students atumapan Than Mum Tekang. ABVP Karbiano District Committee Convener pen Perangkiatum Lamthi Karju Hut Ke Jaipon Ke, students atum Manpeng Kachipi Chini ni Bom Tanglo. Ajak students atum ke class Jud Dead Pen, Araki ke Dohormut Chorong Puson Tato. Nasilahaya Sai Lang no Kapavijia Pansi, non lason students meet Kipadopon Pusi Pachini. Kipadopon akemang pangalapuan no. De si ongdung students semangke mane amithang a duty amithang a responsibility labangke kuchini ubangai dati labangso students meet hoipen akamani litong labangso students meet long mesen speakers alang ditum ketetom han students omhan thanang parekang dati litum ketek tigere anda teachers mat speakers tumahin penangsi than patili Non kewangji thang chikloni pai ke thompen pli arni Guwahati along Global Economic Summit doji lasi Karbi along Autonomous Council Conference hall along arkoi ni pai kora sir kep arni advantage asama potha krungsai mai ke badopona biota card news along nangli Laso Parman team Karbi Nong CM lapen arisang ho tum chetong dun si Saipro tumapan ason sona lampin khadun Federation of Industry and Commerce of Northeast Region a Deputy Director General Rajiv Goswami si advantage asam along Karbi ang long kachetong dun kenang sodalam pachini krong saya mailong Principal Secretary pen chenglok penang an Saikam Saipumaratum chetong dun Nan malam support Pandina Parman Birta Mung Temenik Sinang.
One bite of sweetness in your little and great celebration and occasion. Taste it today at Ashoka Sweets, the Soy Building, MG Road, Difu Market. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का Wait lagi. Ahiring tangrak anlo. Ong dunga tuma pran kedam ta du uta haipo. Nonjong itong gehang bitch kimchi phansi jitam bomlo. Nangki pray to duklo. Nilita hemgimi kimbomlo. Sita lahayala ben asapta nili mathate. Athema nili hemalo extra kipidundo. Athe nili hemgi kimalonge tata discount SD bar pensi kimponlo. Tata Discount SD Extra Safe Bar lagi texture a technical atung pensi Mesena Factory along Selampon lo. Lasi Tata Discount SD Bar ke kaita extra safe lo. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason Selampon tanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang Tharwe alang Theso alang, kecho ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ong dung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamo phiputhot bir dalong bang thulo police station ang kangpini arkoni phai thomkep arni anarlo porphai krihini rajtim apor bogojan police atum isi joy pen kilong bir ta tengsi bogojan boc along ki pasang kok ihum gj 264679 lp truck along kuruk damsi pangrong pet cft suri se segona thengpi longpon loklo Karju ke pater tokhut ka chathana tengke Dimapur pensi kewan lape Tejpur asi ponji pusi chathan la solang driver pen handyman atum bang hinya phan ingnang ponlo Police lapen forest atum pen ke thana tengke la so thengpi hitia long lak ke badoran doji puta than non police atum chipari tengsi puthot forest atum aphan khodai ji pusi birta ribdun long Chief Minister Kapin Khala Tengpen Karbi Sports Association atum chipati rupi ponsi bogojan eliang kang pharman pini arkoni phai thomkep arni ada por phai kep a por pen Balipathar Higher Secondary School pachwa club along Chief Minister T-Track football tournament pangcheng ponlo Lasur ke patu kecheng along MLA Dr. Numol Momin Aluhisar po man pen chetong dun man pen aluhia man pen EM Jokot Singh Ingti MSc atum Richard Tongpi Long Kitimu Pobitro Rongpi Mukut Mahanta VDC Chairman Resourcing Naratum chetong dun patu thiaprang lak ke than ke Assam District tin along CMTT football tournament ke patu padoji Ladak patu bom pen se under 17 adum phan ingwai ponsi akang tui angdeng an ke patu dun japan Varsai Longji Lasi sorkar atum pen T-Tribe atum phanta isi ke mathapon ke mesanalam lasi ke patu atum patu bamesi state level long ke patu dun long japan bor iponang poposithan pini ke patu ke cheng lake nukuti pendila jon atum ang bongsi patu lo la pen referee measure tok bi pensi inside dun lo Berta bangila pasikang ton pon iklo lang bang channel domi thangmi kurwang thu